Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai ena ni Siga Tabu edai, na ka 29 ni siga ni vula o Okosita ena yabaki 2021. Da vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua ni da rawa ni mai duavata ena vatavata ni veitalanoa na qoli vakamatau. Au kila ni sa oti qo e vica na macawa na kena mai cegu tiko na qoli vakamatau, na veitalanoa ena vatavata oqo. Kila ni levu na ka da sa veitalanoataka oti mai ena nomuni vica na macawa, ka levu na nomuni dau sema tiko mai ena nomuni kauwai ena ulutaga eda sa mai veitalanoa tiko kina ena loma ni vica na macawa sa oti. Ia na yakavi ni Siga Tabu vinaka nikua, da vakavinavinaka kina ena vei iratou na nodatou vulagi eratou sema tiko mai ena bogi nikua. Au na qai vakamacalataki iratou mada vakamalua. Ia ni se bera oya, nanumi meda bau dabe mada ena veitalanoa eda sa vakarau vavaca yani qo ena loma ni vica na vula sa toka e matadatou. Sa mai oti toka na veitalanoa ena ulutaga ni kena maroroi na noda iyaubula, vakauasivi na kawakawa kei na donu, da sa bau mai dabe toka na veitalanoa ni kena maroroi mai na vula o June ki na vula o Sepiteba. Kila levu sara tiko na kena veitalanoa ena vatavata ni veitalanoa na Facebook ena loma ni vica na vula sa oti. Me yaco tale ga na veitalanoa ni bolebole levu a tiko ena vuku ni kena maroroi tiko na noda tabu ena gauna dredre eda sotava tiko oqo, ena kena vavaca tiko na noda vanua na mate levu na COVID-19. Au kila ni levu sara na vakanananu era mai veitalanoa kina o ira era mai vulagi dokai ena veitalanoa ena vakanananu oya, ka sa toso sara tiko, me vaka au sa taleva oti na veitalanoa ena ulutaga eda mai duavata tiko kina. Ia na, me vaka au sa na veitalanoataka yani qo, ena loma ni vica na vula sa toka mada, tou tiko na vakanananu ni keda sa, noda sa mai tekivu veitalanoa vakayasa. Nanumi na veitalanoa oqo me rawa ni vakabulabulataka na vakanananu se na veika kece eda cakava tiko na noda dui tikina ena noda yasana rabailevu, ena yasana e 14 e Viti, ena noda vanua, ena vuku ni kena maroroi na noda iyaubula. Ka na macawa oqo, nanumi me keitou tauyavu se tekivu na veitalanoa vata kei iratou na wekadatou mai na yasana vakaturaga o Bua. Na vakanananu e dabe tiko ena vuku ni noda vuli mai na veika kece e sa ena loma ni nodra yasana, ena kena maroroi na iyaubula e wai. Vakabibi na iyaubula e wai. Ka tou vakavinavinaka kina yakavi nikua ni rawa ni tou tiko o ratou na nodatou vulagi mai na yasana vakaturaga o Bua, ni raica toka na itaba na yacadratou na nodatou vulagi na yakavi ni siga nikua. Levu eratou, levu vica vei iratou e sega soti ni ratou vulagi ena vuku ni veitalanoa ena qoli vakamatau, da raici Tarsila Veibi, mata tiko mai ena tikina vakaturaga o Bua, ena yasana o Bua ena yakavi ni siga nikua. Na qai solia na gauna me ratou na qai vakamacalataki iratou. Tiko tale ga o Mosese Komainavucilevu, e cavutu mai na yasana o Bua ena tikina o Vuya. Ka levu sara tiko na vakavinavinaka ni rawa ni rau sema tiko mai na wekadatou e rua ena vatavata ni veitalanoa ena bogi nikua. Tiko tale ga na nodatou veitalanoa ena yakavi ni siga vinaka nikua, na mata mai na WCS, se na World Conservation Society, Wildlife Conservation Society, ni vosota, ena yakavi nikua, Akanisi Cagitoba, e vasu vakaturaga tale ga ena yasana vakaturaga o Bua ena yakavi nikua, ka mai oka tiko ena nodatou veitalanoa ena yakavi ni siga nikua. Tiko tale ga na nodatou veitalanoa nikua na noqu itokani vakacakacaka, Alumeci Nakeke, kau na vinakata me ratou na vakamacalataki iratou mada se bera ni tou na cavutu yani na nodatou veitalanoa ena yakavi nikua. Na tekivu mada vei turaga tau Mosese, e sema sara tiko mai ena tikina vakaturaga Vuya ena yakavi bogi ni Siga Tabu nikua. Turaga tau. Naka. Dou sa bula vinaka tale. Mosese Komailevu. Au cavutu mai na koro Nabouwalu ena tikina saka o Vuya. Ka veiqaravi saka tiko na kena yadravi saka tiko na iqoliqoli vakaturaga ni tikina saka o Vuya. Ko saka na veika au, baleta saka na veika au qarava saka. Na valevu, na valevu Ratu Tau. O sema sara tiko mai na koro Nabouwalu ena yakavi ni bogi ni siga nikua Ratu Tau. Ka kila ni vei keda na sarasara tiko mai bogi nikua, da raici Ratu Tau ni coba tiko ga na nona mask, ni baleta ni sema tiko mai o koya e koronivuli, ka rokova tiko na kena maroroi tiko na bula ena nona vanua e sema tiko mai kina, sa na coba tiko ga na nona mask na bogi ni siga nikua. Au na sema sara vei Taru, kerekere Taru, kere ni unmute kemuni, ni vakamacala tiko kemuni ga vakalekaleka ena bogi nikua vei ira na noda era sema tiko mai. Vinaka. Ni bula vinaka tale na noda mai Viti. Vakavinavinaka na siga vinaka ni Turaga na siga nikua, qaravi rawa na kena itavi. O yau ga o Taru, Taru Sila Veibi ena koro vakaturaga o Bua, ena loma ni tikina vakaturaga o Bua, ena yasana vakaturaga o Bua. Au lewe ni komiti tiko ga ni iyaubula ena loma ni tikina. Au dau veitokoni vakalevu vei ratou na neitou komiti ena loma ni koro. Kau lewe tale ga ni komiti ni na BOMST ni yasana, Bua Yaubula Management Support Team. Na valevu, na valevu Taru, na sema tale tiko mai, da vakavinavinaka vei marama tau, na nodrau dau cuqena vakalevu na veitalanoa ni qoli vakamatau, rauti tiko ga ena bula ni kauwai, ni kena maroroi tiko na nona yaubula ena loma ni nona vanua vakaturaga, sa vakauasivi ena loma ni nona yasana ena yakavi ni bogi nikua, e. Au na sureti Akanisi i Cagi, se o Cagi, kemudou kilai koya kina ena buturara ni veitalanoa ni kena maroroi ni yaubula, kilai levu tale ga ena loma ni yasana vakaturaga o Bua, ena cakacaka ni Wildlife Conservation Society. Kau na sureti koya ena yakavi nikua, na vakamacala tiko koya vata kei na nona sema ni veiwekani ena loma ni yasana, ena vuku ni kena nodatou veitalanoa ena bogi nikua. Ni bula vinaka na lewe ni noda vanua lomani o Viti, Akanisi Cagi ni Toba, gone Waiqenaki, tikina o Suva, yasana o Rewa. Vaka ga sa vakamacalataki oti taumada, gunu vanua ni sucu gasagasa ni koro Kavula, tikina o Lekutu, yasana vakaturaga tale ga o Bua. Cakacaka na Wildlife Conservation Society ena vuku ga ni kena vakayagataki vakamatau na iyaubula me tekivu mai loma ni vanua, yaco sara i wai. Keitou cakacaka vata kei rau na itokani rau sa tiko rawa vei keda na siga nikua, o Taru Veibi vata kei Mosese, ena vuku ni kena vaqaqacotaki tiko ga na komiti me yadravi na kena vakayagataki vakamatau na iyaubula ena loma ni yasana. Vinaka. Na valevu, Cagi, na nomuni veisemati ena bogi ni siga nikua. Vei keda na sarasara tiko mai na bogi edai, se bera na sureti Alimeci me na vakamacalataki koya, se me na veitalanoataka vei keda na veika kece me baleta na qoli vakamatau. Au vinakata me tou dabe mada ga ena vakanananu, so na vakatara, ratou digitaki beka vakacava ratou na mai dabe qo, e? Ratou ni tiko tale so na tikina. Kila na veitalanoa, sa keitou mai dabe vata kei ratou na tiko na conservation officer ena loma ni yasana vakaturaga Bua, vica na yaca sa soli cake mai ena vuku ni veitalanoa oqo, ka keitou vakavinavinaka vakalevu ni rau veisemati na veiwekani ni Conservation Office ena yasana vakaturaga, vakakina vei ratou na Wildlife Conservation Society, ka rau mai digitaki kina o rau le rua, e nanumi ni kilai vinaka, kilai rabailevu na nodrau veiqaravi ena loma ni nodrau tikina, vakauasivi na kena qaravi na itavi ni vaqaqacotaki ni kena maroroi na noda iyaubula ena loma ni nodrau yasana. Kila ni so tale eratou nanuma me keitou mai lewena na veitalanoa oqo ka levu era osooso me baleta na nodra itavi era qarava ena veisiga. Ka sa mani nanumi me keitou mai dabe me veitalanoa ena vuku ni veiqaravi ka sa vakayacori tiko ena loma ni yasana vakaturaga o Bua ena vuku ni kena maroroi na noda iyaubula ena bogi nikua, e. Kila vei keda me yaga me tou dabe mada ena vakanananu ya, sa kilai rabailevu tiko, ia vinakati me tou na dua vata, se bera tou cavukalawa tiko ena nodatou veitalanoa ena yakavi ni bogi nidaidai. Au sa na kerei Alumeci sara me na talanoa vei kedatou ena bogi nikua, vakamacala tiko vakalekaleka, oti ya sa na qai talanoa vei keda me baleta na qoli vakamatau se na 4FJ Fish Smart Campaign, ka rau veiwekani tiko kei na veitalanoa ni qoli vakamatau ena vatavata ni veitalanoa qo, e? Meri? Vinaka. Na yacaqu Alumeci Nakeke. Au cavutu na Oro na Tewa mai Cakaudrove. Au veiqaravi tiko na soqosoqo na Sea Change. Lasa Air. Au na via vakamacala ga me baleta na campaign qo. Na yacana tiko na 4FJ Fish Smart campaign se na qoli, na 4FJ qoli vakamatau, e? Ena, se cava na vuna e tu tevuti na campaign qo. Eda sa kila vinaka vei eda na gauna qo i Viti. Au sa na vosa mada vakayabau, e. Sota. Na vuna i Viti na gauna qo, ena veivanua kece eda sa vakila na kena sa dredre tiko na noda lai qoli, vei kemuni na dau qoli, ka tale ga vei keda tale ga na dau lai qoli, keda sega ni dau volivolitaki beka, da dau qoli tu ga me baleta na noda dui matavuvale. Sa dau sega ni vaka i liu na veika eda rawata mai. Da raica ni sa lailai mai na ika da kauta mai vale. Eda taura e dua na gauna balavu me da lai siwa se da lai qoli, me da qai rawata mai na veika eda nanuma me rauta na noda matavuvale. Da raica tale ga na ika eda qoliva tiko mai, e sa ra ka lalai tiko ga mai. Ka vei ira na dau qoli, levu ira na dau qoli era sa levu na ilavo era vakayagataka ena kena saumi na benisini baleta ni sa yawa na vanua eda lakova me da lai qoli kina. Kila da saga o keda tale ga levu na gauna me da kauta tale ga mai na, me veirauti na ika vata kei na kena isau me da na mai volitaka kina, da raica tale ga kevaka da na saga me tautauvata ga na ika da dau volitaka tu i liu na kena levu beka. Da raica ni sa taura e dua na gauna balavu me rawa vei keda me da qai rawata tale mai na ika vata ga eda dau rawata tu mai liu ya. Vata kei na gauna, e, kei na yawa ni vanua da lakova tiko. Koya, keitou biuta mai kina na vakasama me rawa vei keda me da veitalanoataka vata na cava e rawa ni da cakava me rawa ni vavinakataka se me rawa ni vukei keda ena noda kana kei na noda rawa ka ena veigauna mai muri. Kila ni noda matavuvale levu vei keda era vanuinui tu ena qoli me ra ni rawa, me ra rawa ka mai kina, ka rawa tale ga ni ra vakani kina nodra matavuvale. Kila ni so tale ga na gauna na noda soqo vakavanua se na veika eda dau vakayacora ena noda veikoro, koya e dau gadrevi kina na ika beka se na veika eda rawata mai waitui me rawa ni taucoko kina na noda veisoqo eda na vakayacora. Baleta ni o keda, e levu vei keda eda tiko na veibaravi qo sara na noda bula ena veisiga, na veika eda bula kina ena veisiga. Ia da raica tale ga ena gauna oqo, ni vakatautauvatataka na veigauna eda bula mai kina sa veiveisau. Levu na veiveisau sa yaco tiko, vata kei na iyaragi vovou e sa lako tiko mai me rawa ni vakarawarawataka na noda qoli. Ia na veiyaragi vovou oqori e sa mai vakavuna tale ga kina me sa na kena sa mai lailai tiko na ika eda rawata. Kei na veika tale keitou saga tiko me rawa ni da vakabulabulataka tale na noda ivakarau ni qoli era dau cakava tu na noda qase e liu. Me rawa vei keda, keda rawa ni vakabulabulataka tale, baleta ni da raica ni ra dau vakayagataka tu mai ira na noda iqoliqoli e tu vinaka tu. Ia ni sa, eda sega ni rawa ni kila me da kaya ni ca na ka eda cakava tiko na gauna qo, baleta ni da gadreva tale ga na ilavo me ra buli kina na gone, me buli kina noda matavuvale. Ia da raica ga ni sa sivia, e? Sa da cakava sivia, da sa sivia, eda sa vakayagataka tale ga na qoli, E sa rawarawa na kena rawa mai na ka, me vaka beka da kaya na kena vakayagataki na dau lai nunu. I liu era dau wasea na ika era qoliva. Qo sa da ka ga da rara sotava sa da kauta mai, e. Sa levu na gagadre tale ga ena noda matavuvale, sa veisau na gauna. Levu na ka eda vinakata, levu na oga sa lako mai. Tiko na noda oga ni lotu, tiko na oga ni vanua, da saga me da sotava tiko. Ia, na veitalanoa qo, me kauti keda vata mai, me rawa vei keda me da raica e dua na kena iwalewale se cava me da veitalanoataka me rawa kina ni levu tu ga na keda ika na veisiga ni mataka, e. Ia na ka e keitou saga tiko me da lako vata mada mai, da mai tiko vata, da vuli mai vei ira tale eso era sa cakava tiko na veigaunisala me ra mamamaroroi se me ra kila qoli varauta se me rawa ni levu tu ga na keda, e, me kila, me kua ni sega ena veisiga ni mataka, me toso tu ga na bula kei na rawa ka ena gauna qo vaka tale kina veigauna mai muri. Na vakalevu Meci, o kila ni sa via vakayagoyagotaka beka o Meci na inaki levu ni veitalanoa oqo, e, baleta ni sa laurai tiko na kena, na nodra veitalanoa, nodra sa gole vakayawa. Na dauqoli me ra lai rawata mai lailai tale na ka, ra vakayagataka e levu na nodra iyau me ra kauta mai na ka e nanuma, na ra nanuma me ra na qoliva. Sa tiko tale levu na ibolebole. Tou na qai rogo talanoataka ena bogi ni siga nikua. Ko na sureti rau sara na nodatou vulagi. Tou mada me tou tekivu mada ena vakanananu se na taro. Kevaka ni rawa ni drau, tou tekivu beka vei Taru, vei ratou na wekadatou mai Bua Lomanikoro. Me ratou bau talanoataka mada vei kedatou na mataqali bolebole vakacava e a yaco taumada ena loma ni nodratou itikotiko se nodratou, ena loma ni tikina, ke rawa ni kauta sobu mai kei na loma ni koro, ena vuku ni kena sa laurai tiko beka na kena sa tekivu luluqa beka se sa tekivu siro, lailai beka mai na levu ni qoli e rawati, ka sa tekivu cegutarotaka se cava na vuna, e? Vei kedatou, vei ratou na wekadatou mai Bua Lomanikoro, ke rawa ni veisemati mada mai o Taru ena bogi ni siga nikua, ena vuku ni kena sa, na vakanananu cava sa tekivu uqeta na loma ni vakanananu, na loma ni vanua, ni kena sa, me sa bau caka dua na ka me veisau baleta na ka sa yaco tiko ena loma ni nodatou qoliqoli. Vinaka, na dua na bolebole levu ka tara tu na neitou dela ni vanua. Na kena sa laurai ni sa vaka e lailai mai na ika. Sa lalai, sa taura e levu na gauna me keimami dau gole yani wai na lai qoli. Keimami qai rawata mai kina eso na ka. Ia tekitekivu dredre na gauna au tekivu kina. Au a kauta cake na bose vakoro, curu cake na bose vakoro. Lako cake sara lai veivosakitaki ena bose ni tikina. Lesu tale mai na bose vakoro. Mani curuma na bose vanua. Na bose vanua lai veivosakitaki e vica vata na vula na kena sagai tiko me tekivu na sasagataka ni kena na kauwai levu qo. Ni vaka e sa lailai tiko ga mai na ka e rawa tiko mai wai. Sa levu na gauna keimami dau vakayagataka tu na dau lai qoli. Na kena sagai me lai kau mai na ika qai sa sega. Keimami sa lako yani so se lako mataka lailai keimami lesu mai e bogi, e a rawa ni vakayagataki na ka keimami rawata mai na dua ga na gaunikana. Sa vakaraitaki ni sa sega na ivurevure, sa sega tiko mai kea. Veivosakitaki vakavica na bose vanua, e kau cake, lesu sobu tale mai na itukutuku. So na gauna sotava kina na dredre, levu na vosa, levu na veika e rogo mai, babasika mai. Ena kena sagai tiko ga e dua na kauwai, kauwai tiko kina. Kau kila ni wavuli vakalevu na nodratou tikina vakaturaga o Kubulau na veika ratou rawata tiko. Au qai vinakata meu vakasirova sobu mai kina neitou tikina. Sa mani mai kauta cake tiko. So na gauna e kau cake na bose vanua lai vakasukari tale mai na itukutuku ya. Io, au sega vakadua ni guce, au qarava tiko ga, au cakava tiko ga na kerekere. So na gauna au sa muria na, au na taura mai na kena vosa vavalagi na sa indirect na vanua au kerekere kina. Au sa dau lako na gauna ni veitalanoa vata kei ira na marama, vata se Tui Bua tiko na gauna ya na marama. Au sa qai dau lako vei ira na marama na gauna ni mitalitali, cakacaka vakoro, kemudou tomitomi, so na cakacaka vamarama ya. Au qai dau talanoataka tiko vei ira so na itukutuku mai Kubulau, me rawa ni veivakauqeti vei ira ki na kena sagai me vakacokotaki tale na neimami qoliqoli. Au vakavinavinaka ni a qai rawa. Tau vei takoso ga ya, au vei kamikami sara na ka ni wasea tiko qori. Ni veisemati vata na ka sa yaco tiko mai Kubulau. E? Ni talanoataka vakalekaleka na cava sa yaco tiko mai Kubulau ko ni a vinakata mo ni wasea ena loma ni nomuni vanua. Na ka au wasea toka vaqo vei ratou mai, au dau wasea tiko vaqo, na ka e yaco tiko mai Kubulau. Na nodratou vakatatabu tiko na veika e rawa mai kina, ilavo e rawa tiko mai kina. E lai vakatorocaketaki kina na nodra loma ni koro, nodra itikotiko, e yaco sara e koronivuli, nodra vuli na gone. E yaco ni ra va scholarship na gone ena ka e rawa mai na nodratou MPA, se na vanua vakatabui. Na vanua ni saravanua mai Namena. Koya au qai vinakata meu dreta sobu mai e dua na itukutuku ya. Ke rawa ni bau mai caka e dua na ka me ivurevure tale ga ni ka ya vei keitou i Bua. Ia na gauna sa vakatetea tiko kina, vakatetea. E dau dua na ka vinaka eda dau saga tiko ena tu ga o ira na kena meca era na vakasugusugu, na vakatatao ena noda sasaga. Io, au a sega vakadua ni rai muri. Au rai tiko ga i liu, au saga tiko, au saga tiko vakavica me rawa na cakacaka qo. Au kila ni matai ni yabaki na ni a sasagataki tiko na ka qo e lako cake na bose vanua, kau sobu tale mai na bose vakoro. Lako mai na bose vakoro, tukuni me caka na bose vanua ni yavusa. E vaka tiko ga na kena ilakolako. Na cava beka na nomuni nanuma, nomuni rai lesu, na vu ni kena sega soti ni veivakadonui tiko kina, e baleta ni ra sega ni raica tiko na ka ni raica tiko, se cava beka na vu na ni nanuma, nomuni rai lesu ko dredre tiko kina me ra ciqoma na itukutuku ya? Vinaka, na itukutuku e qai toka i kea, dua na gauna au sa qai lai dabe na bose vanua. Sa qai kerei mai, era se tiko na marama levu, na gone marama levu na Tui Bua, era sa qai kerea. Keu rawa ni tiko i kea meu bau tukuna tale ga se cava na vu ni sasaga au sasaga tiko kina. Oti au mani lai tukuna, sa veidrei kea na lewe ni bose, era sa tukuna eso me sa caka na vakatatabu, so era se tukuna tiko me se kua mada ga. Sa oti mai na bose, sa suka na bose, au sa curu mai tuba. Sa keirau qai sota kei na gone marama levu, qai vaka qo na nodra itukutuku vei au. Au rivarivabitaka tiko na itukutuku ya, kevaka au na mani vakadonuya qai dua na leqa, o ira na lewe ni vanua era na dusi au. Koya na vu ni kena dredre tiko. Vinakata, kevaka au na mani sega ni vinakata, ra vinakata na lewe ni vanua, dua na leqa au na beitaki ira. Kau vinakata me veivosakitaki vakasavasava, vakararama ena bose vanua, baleta o ira na lewe ni bose vanua, o ira sara ga na itaukei ni qoliqoli, o ira na iliuliu ni yavusa. Koya na vanua qai tauyavu rawa kina me qai vakadonui, me sa dua ga na siga sa qai caka na bose vanua, au a sega ni tiko, au tiko i Suva. Sa qai tukuni ga mai vaqo vei au, sa vakadonui na ka au a dau kerea tiko. Dua na ka noqu marautaka ni sa tukuni vei au ni sa qai vakadonui. Ia qai taura tale e vica tale na vula me sa qai veivosakitaki kina. Me yacova na gauna sa qai tu tale kina bose vanua, sa qai lai mapetaki na vanua e vakatabui. Totoka vakaoti na veitalanoa, veisemati kina o Tarovibi na yakavi ni siga vinaka nikua vei keda na vakarorogo tiko mai. Levu na ka, qori na ka sa oti, na ka tou vinakata me tou dabe kina veitalanoa nikua. Sai koya meda raica na veika kece e yaco me yacova na qai da veitalanoa tiko, na qai da raica na ka sa qai mai yaco, na ka sa vakavotukana ena veika kece e tuvatuvataki mai na gauna ya me yacova ni da qai sarava na ka vinaka sa tatamusuki kina na loma ni tikina ena vuku ni veitalanoa dabu na, baleta ni na yaco kece na veitalanoa oqo ena loma ni veiyasana tou na tavavacani kina. E tou na taleva lesu tale na noda itekitekivu me yacova na vanua eda sa tamuti kina ena bogi ni siga nikua. Da vakavinavinaka vakalevu vei Taru na nona wasea vei keda na siga nikua, o kila, vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, na tekitekivu e sega ni soti ni dau sala rawarawa, e. Au kila ni talanoataka tiko o Taru. Au na qai tarogi Taru, au kila se katakata vinaka sara tiko na ka da via rogoca mai vei Taru. Ni se bera ni tou na cavuikalawa tale me tou tarogi Taru mada na taro. Au vinakata me rawa ni wasea mada o turaga tau Mo na veika kece e yaco mai na nona tikina. Ena koro o Nabouwalu, ena tikina o Vuya, ena vuku ni kena sa tekivu na taro mada ga tarogi vei Taru, vaka kina vei Mo, kevaka tau Mo, kevaka ni talanoa mada ga, e a tekivu mada vakacava na vakanananu ni kena meda sa yadrava mada na noda iyaubula, meda tekivu veitalanoa, meda sa tekivu tuvatuvakani kina ena veika kece e sa toka e matada. Vinaka, taumada au vakavinavinaka tiko. Au kei vosa tiko ni dara saka tiko na mask qo, baleta saka tiko na loma ni bai ni koronivuli. Au vakavinavinaka sa qai imatai ni gauna qo na caka kina veitalanoa qo. Au vakavinavinaka kina vei kemuni Maciu Bula Tabana ena nomuni veivuke saka tiko na kena qaravi saka na ulutaga saka qo na qoli vakamatau. Taumada au vakavinavinaka tiko vei Kanisi Cagitoba. Kila ni levu sara na veika au vulica mai ena nona veiqaravi saka tiko vei keitou. Na lewe ni BYMST. Au vakavinavinaka tiko ena veika eso mai dau mai vakatavulica vei keimami. Na kena maroroi saka tiko na iyaubula. Kila na tikina saka o Vuya. Vica saka na koro tiko kina. Kena imatai saka tiko na, tiko Vuya koro, Navave, o Nabouwalu, Wairiki, wili tale tiko ga kina o Yadua. Ia na tikina saka o Vuya, ia au veiqaravi saka tiko na tikina o Nabouwalu. Ena tikina o Vuya, ena koro saka o Nabouwalu. Marau ka vakavinavinaka ni qaravi saka tiko na tikina bibi qo na qoli vakamatau. Dina ga ni a caka tu ga na qoli, me vaka saka ga na vakamacala nei Taru. Levu na veika eso sa yali. Ia vakavinavinaka ni rawa ni vakauqeti na lewe ni vanua me ra maroroya nodra yaubula, e nodra tutaka na veika me ra bula kina na kawa bula kei Vuya ena veisiga ni mataka. Na bolebole levu e tiko. Oya na kena vakatetei vei ira na vuli, na kena maroroi na iyaubula mai wai, vaka tale ga kina i vanua. Na nodra vulica saka tiko na lewe ni vanua na mamaroroi me rawa ni kua ni drava kina na iqoliqoli, se me kakua ni yali na veika sa tu kina ena nodra vagataka vasivia beka na lewe ni vanua. Ia vakavinavinaka tiko ni siga nikua ena kena rawa ni tomanitaka tiko na veika oqo e mai na koro, ena nodra saga tiko me ra duavata ena kena tutaki saka tiko na qaravi ni tavi oqo, vakasivi na iyaubula ka sa ivurevure tu ni noda bula. Tabu saka yani na tamata eda tu saka na vuravura saka oqo na Kalou. O kila vei ratou, kevaka ni talanoataka mada ena kena sa na moni, kevaka rawa ni o lesu ki na matai ni gauna ni sa vakaveivakadonui kina na vanua me sa tekivu na nodatou vakatatalo. E vakabutara vakacava na vakanananu oya? Kila? E sa tekivu lailai tu beka mai na ka e qolivi, e sa levu beka mai tuba era lako tiko mai me ra mai qoliva, ko sa lailai tiko kina, ko sa qai na yaco kina na vakanananu, okay, tou sa tekivu tabu mada. E tauyavu mada vakacava, kevaka ni talanoataka mada vakalekaleka. E tauyavu sara ga mai na vu ni bose vakoro. Ena nodra sa qoli vakaveitalia na tamata, e? Au vakavinavinaka ni tekivutaki na bose vakoro, kau caka na bose vanua. E lesu tale mai na bose vakoro. Mai tukuni kina na veika e baleta na kena maroroi na iyaubula. E vakauasivi i wai na kena laurai eso na waqa ni qoli, era lako tu yani, era lai qoli tu. Sega sara tu ga nodra laiseni qoliqoli. So ra qoli butako. So laurai tale ga na veika ra vakayagataka tiko, e? Ia na gauna ni mai laurai kina na veika ra volitaka. So na gauna keimami sa cau tu, keimami sa raica. Keimami sa raica na levu ni ka ra rawata mai na nodra qoli butako tiko. Ia ni ra sa toba ya sa qai vaka me tarai ira eso na veika eso ga ra nanuma ni era sega ni taleitaka, sa qai kau na bose vakoro, kau na bose vanua, lesu tale bose vakoro. Sa mani vakaturi kina ko na ka qo me na maroroi ni yaubula, ko na maroroi ni qoliqoli. Sa qai na veika eso nanuma ni rawa ni veivuke sara tiko kina na tamata sa qo. Na sara vakalevu, da se bera da gole na noda cegu ena yakavi ni bogi ni siga nikua. Kila, rua na ka eratou dabe dei kina ena imatai ni wasewase ni noda veitalanoa. Da raica tiko na nona talanoa o Taru ena bogi ni siga nikua. Vakacila tiko mai o koya na sa raica, nodra sa tekivu raica na kena lailai sobu na ka e sa qolivi tiko na nodratou qoliqoli ena koro o Bua, ena tikina tale ga o Bua. Kau cake tiko kei na bose, tiko na bula ni kauwai, io, sega soti ni a ciqomi tiko, me yacova sara, tolu toka beka dua na gauna, me yacova ni sa qai tekivu ciqomi, sa qai raica ni sa qai ra vakatulewa kina na vanua, me sa ra duavata kina na vakanananu ya. Ia tou raica, da vakavinavinaka vakalevu tale ga na bogi nikua, ni rawa ni sema tale ga o Taru na ka sa yaco tiko mai Kubulau, na tikina Kubulau, Boi Tau, e? Io. Na ka sa yaco rawa tiko dua tale na tikina loma ni yasana, ka bolei iratou tale tiko dua tale na tikina loma ni yasana, ena vuku ni kena sa qai mai vakayagotaki na vakatulewa me sa vakataudeitaka. Sa dina beka na ka ratou kaya tiko na marama, se na ka kaya tiko o Adi Tau, sa tou dabe, tou sa vakatuvatuva ka yani ena veika kece me tou vakadavora na nodatou ituvatuva ni kena sa na vakanananu ni tama. Io, da raica vei ratou na wekadatou mai Vuya, nodratou sa raici tekivu kauwai, e ni levu ni kena sa qolivi vakayauyau beka na nodratou iqoliqoli. Sega wale ga mai vei ratou na tiko ena loma, ratou na tiko ni qoliqoli, ka laurai tale tiko mai tuba. Keda raici, keda wavoki tiko i Vanua Levu, keda na vulagi tiko i loma ni yasana, na vuna curu kelekele ni waqa levu mai Nabouwalu, tou kena toka qo Ratu Tau. Na da raica na veicakau e tiko wavolita, da raica tale ga na vakanananu ni levu ni kena na sikovi tiko na baravi ya. Kila sa qai yaco kina na vakanananu ena bose vakoro, na bose vanua, me vaka rau talanoataka tiko. Da raica na kena talei ni duidui dina ni rau veivolekati na tikina, rau tiko veivolekati loma ni dua na yasana. Io, e duidui na bolebole e toka eda raica. Dina ni rau veiwekani, e duidui vei ratou mai Kubulau, kevaka dua beka na gauna mai muri, o ratou rawa ni mai tomana na noda veitalanoa o ratou mai Kubulau, na rawa ni daumaka sara me da rogoca na nodratou italanoa na turaga tau mai Kubulau, e. Tou sa na cegu mada na imatai ni wasewase qo, kila ni o Vision TV keda, oti na cegu lekaleka qo, tou na tomana tale na veitalanoa ena vuku ni veika kece sa yaco tiko ena yasana vakaturaga o Bua ena rua na tikina, rau veitalanoa tu vei kedatou ena bogi nikua. Me yacova ni tou na veirogoci domo tale na ikarua ni wasewase, ni kakua ni gole, ni tiko tu ga vei keitou ena bogi nikua. Vinaka. Na yacaqu o Akanisa Lewa Saru Loaloa. Au gone ni marama ni Koroinasolo, na koro o Koroinasolo. Au vakawatitaki mai na koro o Dalomo. Au sa yabaki 45 tiko nikua, yabaki 2016. A qoli dau mai na neitou vuvale, e vica ka e yaga kina. E yaga sara vakalevu a qoli. Dua e vukea ka vakailavo. E volitaki a qoli me baleta a veika vakailavo na neitou bula ni vuvale. Lako ina vuli, lako ina veiogaoga vakalotu, a veika eso e lavaki mai, na veika e guti kina veika vakailavo. Ka kena veiroga kina kei na yaga sara vakalevu na neitou dau vakayagataki ga vakavuvale. Na qoli mai mada au a dau diva tiko ni dau gone yalewa lailai voli mada me na noqu susu ga i Bua. Dua qoli ka e sa lala. Sa lala na gauna ka e ni qai dua ga e vica le ga e divi ni ra qai cadra mai i Drakanivuriwai ka e sa ra vakayagataki tiko ga moto. Ia sa maka ni levu. So sa rawa ni va ga, lima, ono. Sa maka ni tautauvata i mada na dau vakayagataki na ko kea a dra ni niu e dau talivaki na ko ira qase i mada. Me ra dau yaraka cake toka i Vuriwai ka e qai lai sogo aqe na dua vanua i Nawi e. Ia na gauna ka e sa vica wale sara ga sa dokai ga mai me so me bayavi ro ni siwa. Au vakabauta ni ra sa maka ga mai baleta ni sa levu a ka sa vakayagataki na gauna ka e. Sa levu a veimataqali ka vovou sa yaco mai e. A lawa, a veika lelevu eso eda sa yaco mai na gauna ka e sa rai vakavuna beka na ka na ona sa mai leva a qoli ka e. Vata i mada mara dau vakayagataki na voli ga matua ka ga e vakavolivoliti ki tadra ni niu. A cava soti era dau vakayagataki na me ra talivaki na ga qa duki vaki cake qa yaco ki na wika na lai sogo kina. Ka na malevu. Ia ni ko rai vakananuma tiko ni sa rai baleta ga lailai ni qoli. Na vuku ni ka ga e sa yaco vou mai sa mai vakavuna kena vakalailaitaki na kena qoli vei ka e sa lala. Ia na gauna ka e sa levu sara ga. Sa tiko veimataqali kalasi ni lawa era sa vakayagataki na ka lelevu, lai yaco sara na kena ka lalai. E sa tiko a dakai, sa tiko eso a veika vakalivaliva beka era sa vakayagataki na sa rai koke beka na vuna. Sa lai vakalutu sobutaki na kina iwiliwili ni qoli e dodonu me igavi na oda cakau. Na veika eso sa vakayagataki tu na gauna ka eda na diva kina sa na rawa na qai so gauna. Ko ira oda kawa era muri mai kai. Era lakolako gauna sa na maka ni dua ka e tu me baleti ira. A ka ga au nanuma e rawa me na vakayacori. E rawa me na vakaukauwataki na oda veibose, vakabibi a bose vakavanua. Ena vakadewataki na veibose ni tikina, na qai kena vakadewataki na kena veikorokoro, na kena gadrevi me maroroi, ka me vakayagataki a iyaragi ni cakacaka ko kena vukea kena maroroi tiko a qoli. Me ra dra maroroi tiko kina a qoli, me ra matua, me ra dra vakasucu, me na qai baleti ira a kawa o ira ena muri mai na veisiga ni mada. Vinaka, au kidavaki kemuni tale ki na karua ni wasewase ni noda veitalanoa ena bogi ni siga nikua. Kau na lade totolo sara vei Taru ena vuku ni taro ka tarava, sa i koya ni sa laurai na leqa ni sa tekivu raica tiko mai ena loma ni nomudou iqoliqoli, ki na kena taqomaki nomudou iyaubula. Na cava sa qai tekivu tuvatuvataka, se e tekivu tuvatuvataki vakacava na veika kece ni nanuma me na vakadrodroi, me na tarova na leqa ni sa sotava tiko. Ia Taru, kevaka ni talanoataka mada ga mai na ka e vakayacori ena loma ni nodatou yasana, ena loma ni nodatou tikina e Bua. Naka. Naka na vei keitou i Bua, na gauna sa basika tiko kina na leqa, sa vakadonui sara na kena biu na tabu. Na gauna e sa vakadonui kina na tabu, e sega ni oti ga, sa lai tabu sara. Na cakacaka levu qo a caka mai, e tolu na yabaki vakavinaka na neitou noqu sasagataka tu meu se tekivu na 2008, 2009. Ka 30 ni siga ni vula o Diseba na 2010 sa qai mai caka kina na dua na magiti ni kena sa qai vakadonui me lai vakadaberi na tabu na veicakau kei na veiuciwai eso me vakatabui me neitou MPA. Ia, ni bera ni lai dabe, na matai ni ka tuvatuva ka mada ga kina na bose vanua. Na matai me vakatabui sara mada ga na kena vakayagataki na lawa, vakayagataki na lawa ko na 100 meter drag net, ko na lawa dau biu. Mani vakatabui sa mai tau tu yani, sa sega ni qai vakayagataki. Ka dina ni so era dau qai tobo ni ra vakayagataka tiko, e sa dau oti. Lako mai na kena ripote vei au, A vaka tiko o yau meu nodra iliuliu tu na, vaka meu sa ovisa tale ni qoliqoli na loma ni tikina, loma ni koro. A qai dau kumi vei au, sa qai dau noqu itavi tiko na qai lako tiko vua na turaga na iliuliu ni veitarogi vanua vakacegu, Ratu Viliame Tagivetau na gauna ya. Sa qai dau lako tiko ga vei ira. Sa dau lai vakamacalataka ni dua na waqa e tiko mai ka vagataka tiko na lawa. Oqo ratou tiko na vakai keitou. Sa qai lako na kena itukutuku vei ratou, lakovi sara. Lai sega ni ra cudruvi, era lai tukuni ga vakavinaka vei ira. Oqo na ikalawa sa biuta na bose vanua. Ni bera ni lai vakadaberi na tabu na vanua sa veivosakitaki oti tu, na ka mada ga me caka oqo me se vakatabui mada ga na biu lawa. Sa oti sa qai kerei ira na turaga ni vanua na bose vanua keimami dabe tiko kina. Sa qai soli yadua vei ira na mape, ka ra sa kerea na gone marama na Tui Bua me sa kau mai na mape ni vanua me ra dui mai vakamakataka na vanua me na tabu. Mani biu na tabu ena loma ni tikina o Bua, ena koro Bua, Tiliva kei Dalomo, o Waitabu kei Tacilevu, ka vaka kina o Koronisolo. Oqo na loma ni tikina. Me sa iqoliqoli ni tikina, baleta ni iqoliqoli ni tikina me sa tabu ni tikina. Sa ra mani plot taka rawa, sa qai vakau vei iratou na kena tabana vei iratou na IAS, vaka kina na WCS me ra qai mapetaka tale mai na vanua vakatabui. Ia na ikalawa ka qai tara na bose vanua ena vuku ni tabu. Na gauna sa laurai tiko kina ni sa vaka e lutu tiko ga mai, lutu tiko ga mai na iwiliwili se na lelevu ni ka e rawa mai wai. Sa qai tuvatuva ka na bose vanua. Sa imatai mada ga me sa bau vakatabui na lawa me kakua ni qai vakayagataki. Ka kena ikarua, me sa qai caka na tabu, me caka kina vakatatabu, me maroroi kina, sega ni tukuni me tabu, me sa tabu vakadua. Na tabu, neitou tabu e tolu ga na yabaki ka biu kina, me 2013, me sa laveti tale na tabu. Ia 2013, ra sa mani sa tiko ira na gone turaga na Tui Bua na gauna oqo, ka ra sa mani vakadonui me sa tara ga na tabu ko na veiuciwai, na vanua ka ra tabu tu, ia ira na veicakau era tabu tiko ga. O sa ka 11 ni yabaki na kena lako tiko mai na tabu ya. Sa 11 na yabaki na neitou tabu. Ia keimami raica na kena vinaka. E sautu na iqoliqoli, e levu na ka keimami kila ni keimami sa lako vakayawa, era sa tu ga na sasalu e dau lakovi vakayawa, era sa tu ga na veibaravi. Na ika dau lai keimami lakova sara tiko ena loma ni dua taucoko na siga, sa vakalekalekataki wale tu ga, so keimami sa siwa ga e bati ni matasawa ga e matanikoro. Na ka sa rawa mai. Keitou sa vakadinadinataka na vinaka ni tabu. Sa rawa ni da kaya nikua kevaka eda makutu ga, da lako ga i vaqara na dabaca ga, da rai toka ga mai vanua ni siwa, da raici ira na lewe ni vanua era veitosaki tiko i loma ni koro. Eda rawa ika mai na veika e rawa mai ni sa maroroya na noda iqoliqoli. Vinaka. Sa dina. Totoka na veitalanoa ya. Au taro, dua na taro ka taroga ni ka ni sa laurai sara ga mai na yalava ni vanua ena umana mai na vanua ni tabu, vata kei na tuvatuva ka ni veika kece ena tarava mai na tabu ya. Na kena mai vakayagotaki na tuvatuva ya, era umani kece kina na veitalanoa oqo ira na taukei ni qoliqoli mai na loma ni tikina. Era dua vata kece kina. O na veitalanoa me yaco ya, me qai tuvani kina e dua na ituvatuva se dua na plan, e? E vaya na kena caka lala. Io, ena loma ni bose vanua sara ga koya e dabe tiko ya, sa endorse taki kina na ka me veitalanoataki ya. Sa veivakadonutaki vata me sa caka na tabu, ka ra sa makataka sara ga na vanua ni tabu. Qo ira na lewe ni bose vanua tiko qo, ira na turaga sara ga ni yavusa, turaga ni mataqali. Ko lewe ni bose vanua tiko qo. O ira sara ga na veiliutaki tiko qo, ko ra qai dabe vata, ra vakadonuya vata me dabe na tabu, tiko vata na kena ivakarau. Vica na yabaki me cici kina na tabu, se tabu lekaleka ga, se tabu tara, se tabu vakadua. Koya na ka veivosakitaka na loma ni bose vanua ya. Sa dina. Raica, vei kedatou na wekadatou mai Bua, da raica na kena nodra dua vata na turaga ni vanua, ira kece na taukei ni qoliqoli, ena vuku ni kena sa lai tuvatuvataki e dua na plan me laurai kina na kena vakamuri se na vanua e davo kina na yalava ni vanua e maroroi, eda qai rogoca tiko mai veitaro na nona lai vakamacala sara tiko i muri. Na kena sa rairai vinaka, loma ni tolu na yabaki ra raica, ra tamusuka na ka ra sega ni raica na gauna mai muri, mai liu, sa ra raica ena nodra sa tekivu vakatabuya na nodra iqoliqoli. Beki mada vei iratou na wekadatou mai na tikina vakaturaga o Vuya, turaga tau mo, kevaka ni rawa ni bau talanoataka mada ga mai na nomuni tikina, na veika kece e tuvatuvataki ena vuku ni kena sa laurai, me vaka tou veitalanoataka na imatai ni wasewase, na leqa sa tiko, vata na veika kece ni tuvatuvataka yani, me rawa ni maroroya na nomuni iqoliqoli, ka mo ni na rawa ni raica na kena tekivu sautu tale mai, na kena levu sui tale tiko mai na veika kece sa yali tiko yani vakayauyau. Tau. Vinaka. Au vakavinavinaka tiko na turaga ni wasewase qo. Ni sa laurai na leqa. Laurai na leqa qo, laurai sara ga na nodra bula na lewe ni vanua. Na nodra veidusi, na veiqati, e? Ko baleta na nodra qoli vakaveitalia. Ia ni sa laurai na leqa, ko ga sa tukuna oti tiko, me vaka tiko ga na vakamacala nei Taru, sa muria tiko mai na vakamacala nei Taru. Na ituvatuva ga e tiko. Ko lako tiko ga na bose ni koro, ko lai yaco sara na bose ni yavusa. Era tiko tale ga kina lewe ni mataqali. Na veivuke levu duadua e caka. E nodra vakasalataki tiko na lewe ni saka ni mataqali era tiko na dua na yavusa. Na nodra maroroya saka tiko na iqoliqoli kei na veika e baleti ira. Ena tuvatuva e saka e tiko, ko na yabaki lima saka qo, au kila ni sa na via yabaki lima saka tiko na kena maroroi saka na vanua ta, na tou tiko vakaturaga saka Vuya. Vei keitou na yavusa e Raviravi. Kila ni na talanoa vakalekaleka qo, ni na kele ga na waqa i Nabouwalu, tekivu i Nabouwalu me gole sobu. E vica tiko na vanua e vakatabui tiko ya, me yaco sara tiko yani na Wairiki Chiefs ya. A gole sara tiko vakadodonu na vanua vakatabui yadua. Sa dina. Ia sa tiko tale ga na mape se na veika levu e vuku tiko kina o cagi. Vei keitou a sa vakavinavinaka ni bose ni vanua, bose vanua, na nona sa turaga na iliuliu ni yavusa, e nona sa vakadreti ira na lewe ni nona tamata era tiko saka na nona yavusa, me ra maroroya na veika e baleti ira, e baleti ira saka tale tiko ga o ira na kedra kawa era na vakayagataka ni sa na yali na itamatamata oqo. Ko saka e vica na vakamacala lekaleka ga ena baleta tiko saka na ikarua ni wasewase saka ni taro. Vinaka, au kila ni cavuta tiko na vakamacala ni nona mai, ratou mai tikotiko ni veiqaravi ena loma ni nomuni tikina, o ratou na Wildlife Conservation Society. Au na vinakata meu na sureti cagi mada, me na, e sa rogoca tiko na vakamacala yaco tiko, tou raica na leqa tou sa raica, tou raica na veika kece sa tuvatuvakataki, sa vakamacala oti o cagi, o Taru, ni sa vakamacala tiko oti. Au vinakata meu na dreti cagi mai me na vakamacalataka mada ena vuku ni veiqaravi ni WCS vata kei na nomu kila vakacakacaka ni kena maroroi na iyaubula. Na veika kece ni sa rogoca tiko na ka rau veitalanoataka rau na veiwekani. Keitou vinakata me keimami rogoca me vei kemuni na kena dau, na veika kece, na sala e dau muri, na kena muri na tuvatuva, ni kena dau vakadavori e dua na management plan, na tuvatuva, na mataqali veitalanoa vakacava e umana na veitalanoa oqo, me qai mai dua vata kina me vakayagataki e dua na plan. Kere ni talanoataka mada ga na veika kece sa me baleta na tuvatuva ya, vata na veika kece ni vakayacora ena loma ni tikina vakaturaga o Vuia, vaka kina nomuni veisemati vei Taru ena vuku ni veiqaravi dau vakayacora tiko na Wildlife Conservation Society ena loma ni yasana oqo. Vinaka, au tara na gauna oqo meu vakavinavinakataka na vatavata ni veiqaravi oqo. Au vakabula tale ga yani vei kemudou na liuliu vakavanua ni ucu ni vatu e ciwa ena loma ni nodatou yasana vakaturaga o Bua, au kerea meu vosoti niu na cavu baleta tiko na nomuni veitikina ena vuku ni veitalanoa qaravi tiko na yakavi ni siga nikua. Taumada na Wildlife Conservation Society se WCS na yacana keitou kilai kina loma ni yasana vakaturaga o Bua. Keitou tekivu veiqaravi mai na tikina o Kubulau. Ia ena kauwai sara ga eratou cakava na lewe ni matabose vanua ena vuku ni kena kauwaitaki tiko na iqoliqoli ni nodra ivurevure ni bula vei ira, vei ira tale ga nodra kawa ra muri mai, ra mani volavola mai kina ena valenivolavola, gone ya Sedoni ena neitou boso na gone ya David Olson, ratou sala vata mai na valenivolavola ni yasana, gone ya se tiko kina na Roko Tui Bua na gauna ya o Sitiveni Lalibuli. Ratou tiko tale ga na gone turaga na Buli Raviravi na gauna ya, ratou volavola mai ena vuku ni kauwai sa tiko ke rawa ni gole yani na isoqosoqo ena vuku ni nodra lai vakararamataki ga na lewe ni vanua ena vuku ni kena vakayagataki vakamatau na nodra iyaubula me tiko mai loma ni vanua. Me yacova ya na vanua e cici yani kina na isoqosoqo lai veiqaravi, tarai keitou loma ni va na yabaki na neitou cakacaka vata kei iratou na lewe ni tikina o Kubulau ena vuku ni kena biu vata kece na itukutuku me baleta na loma ni tikina, e soveataki tale ga kina na nodratou iqoliqoli me vakadidike, e vakadikevi nodratou iqoliqoli, baleta ena vakanananu ga ni o rau oqo na kila vakavuku vata kei na kila vakavanua, o rau oqo me rau na vakamautaki vata. Baleta levu na vanua era sa, au tara mada na vanua na ka vosa kina o Taru, ni o ratou a vakatabua na iqoliqoli ena 2010. Na gauna qai tabu tu kina na Cakaubavu mai Bua vei iratou o Taru, na isoqosoqo qai muri na 2012 me qai lai vakadikevi na iqoliqoli ya. Na gauna qai vakadikevi kina iqoliqoli ya, qai ratou vakadinadinataka o ratou na kena dau mai valenivolavola ni vanua ya e fish bank, e. So vei keitou ya e vica ga na ka keitou dau yavutaki kina na nodrau vakabibi na kena vakamautaki na kila vakavuku, kila vakavanua vata kina na bottom up approach, ya dua na approach da vakayagataka vakalevu kina na concept ya, e. Keitou lako ga ni keitou lai cakava na veivakararamataki na ka ra vinakata na lewe ni vanua me tiki ni nodra tuvatuva ni veiqaravi qo ko vakatokai na ecosystem based management plan. Ya na ka sara ga e kau vata mai, e biu vata mai ena loma ni workshop ko qaravi. Me qai mai biu kina me dua na ituvatuva, keitou qai vakayagoyago vinakataka ga, qai vakayacora me dua na full complete document na macala tale ga ni vakadidike na ka kecekece e kau lesu tale mai vei ira lewe ni vanua me ra mai raica, me rawa ni vukei ira ena vuku ni nodra raica vakamatau na vanua me tabu, e. Me maroroi, na vanua me maroroi. Me baleta na veisoqo beka, qai duidui kece na veika eso era biuta mai. So na vanua e tabu vakadua, so na vanua e tabu ga me baleta wale ga dua na gauna qai dola na gauna ni lotu se dola na gauna ni soqo vakavanua, se era duidui kece tiko na veilawa eso ra biuta vata. Io, o koya e sega ni legal document. O koya e lako ga na kena vuku ni muri lewa vakavanua ena vuku ni kena dola sogo na veivanua ra maroroi qo. Io, na loma ni yasana o Bua, marau meu vakaraitaka nikua na loma ni tikina taucoko e ciwa e sa tiko kece na nodra dui management plan. Na nodra ituvatuva ni veiqaravi me baleta na yaubula. E tiko kece na loma ni tikina taucoko ena loma ni yasana o Bua, e ciwa taucoko. Na tikina gole tiko mai kina o Mo, na tikina o Vuya, e rua na kena iqoliqoli, nona iqoliqoli na Buli Raviravi vata kei na nona iqoliqoli na Tui Vuya. Koya e tiko kina, e dina ni sotavi tiko na dredre ena vuku ni kena veika eso e sotavi tiko ena loma ni veitikina eso, tikina duidui eso. Io, eda na kauta tale ga mai na vakasama ni veika eso sa sotavi keda tu na gauna oqo, toso cake tiko na wiliwili ni lewe ni vanua, toso cake tale tiko na gagadre ni qoli, na gagadre ni teitei, toso mai o COVID-19, sa toso lewe na lewe ni vanua me ra toso tale na koro, so na veidredre vaya na yaco tiko, e. Niu vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni rau raica na itokani e rua na veidredre eso ra sotavi tiko mai na isoqosoqo, keitou Turaviti iratou tiko na nodra veikomiti ni yaubula na veitikina, tiko na komiti ni yaubula levu ni yasana. Koya keitou curu tiko ni loma o keitou ena vuku ni kena sagai tiko ga me ra address, me sotavi vakavinaka na veidredre eso ra sotavi tiko. Au kila ni sega ni dua na ka da rawa ni walia me dua na bogi taucoko se cava, e dua na ka eda toso tiko, eda vuli tiko mai kina. Sega ni o ira lewe ni vanua, keitou mada ga keitou vuli sara tiko ga vakalevu na levu ni ka keitou sotava tiko me vukei neitou cakacaka, me vakayagoyago vinakataka tiko neitou cakacaka, e. Neitou veiqaravi me rawa ni sotavi neitou gagadre, sotavi tale ga vakabibi nodra gagadre lewe ni vanua ena vuku ni kena sagai me vakalevutaki na nodra yaubula, me sotava tiko nodra bula ni qara sede, nodra bula ni kana ena veisiga ni mataka, e, vata kei ira tale na noda ka romoromai. Isa. Vinaka sara vakalevu, da raica na, vinaka vakalevu Veicagi ni rawa ni tasereka sara vakamatailalai na ka rau a sa veitalanoataka rau na nodratou itokani, rau na vulagi mai na rua na tikina vakaturaga ena loma ni yasana. Ka au kila ni sa tekivu da raica na itaba rabailevu tou veitadabe tiko na veitalanoa ena yakavi ni siga nikua. Au kila ni na oti na vakamacala cagi qo, au na kerea me tou na cegu mada, dua na cegu lekaleka, me oti kina na karua ni wasewase ni nodatou veitalanoa. Tou sa na qai vakanamata kina na kaotioti ni katolu ni nodatou wasewase ni veitalanoa ena bogi nikua. Tou na veirogoca vei iratou na nodatou vulagi ena bogi nikua se na cava e sa rau tekivu laurai ni vakavotukana ena vuku ni tabu sa vakadroi oti mai. Kila sa talanoataka oti mada vakalekaleka o Taru na veika kece sa raica ni sa tekivu tawa tale mai, na ratou sa tamusuka tale. Ia, na katolu ni wasewase, tou na qai veitalanoa kina na veika kece e sa tekivu raica na kena vakavotukana, na kena vakavotukana ni tabu, vata kei na vica na bolebole era dau sotava ni kena maroroi na tabu ena noda veivanua. Me yacova na nodatou veitalanoa, domo tale ena katolu ni wasewase, ni kakua ni gole tani, ni tiko ga, ni oti ga na tiko lekaleka qo, tomani tale na veitalanoa. Look, I think as a community, we need to quickly understand that one of our major food sources comes from the ocean. Part of it is the undersized fish. Just grab what we need, grab the bigger fish, that's good, but leave the smaller fish. If you want to be a chef, you've got to understand that what you're cooking, it's not just about cooking and putting it on the plate and just serving it. It's love. I'm inserting my love, my passion, I'm serving it to you, and I want you to smile and go, "Wow," you know, so that, and then that gives me satisfaction. I look at fish like any other animal. I guess there's a right time and a wrong time to kill and eat them. It's common sense that that baby fish is gonna take the same amount of time to clean and as, you know, like a medium-sized fish. But I'm not gonna get the value out of it. We're living in different times now. Everyone is thinking about, "What's my value for money?" You know? Now, I understand from the fisherman's point of view, they're trying to grab as much fish 'cause they need money. I understand that. But if those little fish aren't going to sell at the market, then what's the use? We need to educate everybody, whether it's the buyer, whether it's the fisherman, and even law enforcement, on what size fish is acceptable. So leave the baby fish in the ocean, and we have to have that mentality of protecting our source of food. Because at the end of the day, Fiji, like all the Pacific Islands, our biggest plus, I guess, our biggest source of natural resources comes from the ocean. We're an island. Ia, ni bula vinaka, ni mata vinaka tale mai na katolu ni wasewase ni noda veitalanoa na bogi ni siga nikua. Na Siga Tabu na ka29 ni siga ni vula o Okosita, kaotioti ni Siga Tabu ni vula oqo, ka sa vakanamata tiko yani ki na vo ni vica na vula se bera ni cava na yabaki. Ia se bera ni ya, au vinakata me tou dabe tale na nodatou veitalanoa vata kei rau na nodatou itokani rau sema tiko mai na bogi nikua. Dua na taro me taroga tiko vei rau, tolu na taro ena bogi nikua na katolu ni wasewase. Matai, kevaka rau ni rau veitalanoataka vei keda na sarasara tiko mai nikua, levu keda na vakatitiqa tiko mai, da sa rogoca tiko mai na leqa rau sa ra sotava na nodrau dui tikina, na veika kece sa tuvatuvataki me baleta na kena yadravi na nodrau qoliqoli, na kena vakatabui. Na vica na ka sa mai wasea o Cagi me baleta na kena vakayagoyagotaki ni dua na management plan, na kena tomani tiko se cuqeni cake na veiqaravi e loma ni tikina, vakauasivi na kena qaravi e loma ni yasana. Ka tou veirogoca vei rau na bogi nikua se na mataqali size ni qari vakacava ratou sa tekivu raica na veisau, na kena veisau na size, na kena veisau na size ni ika era qoliva tiko o ira na nodratou iqoliqoli. Me rau talanoataka mada vei keda. Kevaka era dau tekivu tale mada vei ratou na yasana, na tikina vakaturaga e Bua, ena koro Bua, loma ni koro vei Taru. Talanoataka mada na kena nomuni sa tekivu raica na kena matamata vinaka mai na veisau ena vuku ni tuvatuvakataki ni tabu. Vinaka. Vaka au sa vakaraitaka oti na kena sa tekivu basika na vua ni tabu. Sa tekivu basika. Au talanoataka na macawa sa oti wale ga e vica na soqo keitou vakayacora tiko neitou loma ni koro na macawa ni liu. E vola ni veisiga, veisiga rua, e sa qolivi sara ga e matasau ga qo na saqa. Saqa dau tu vakavudua qai dau basika cake mai. Ia vaka sa ka wale nodra curu tu mai na macawa sa oti e rua e rau qolivi ga i matavura ga qo. Ka rauta tiko ni 36 beka na inji se sivia na kedra levu. Ka e dua na ivakaraitaki. Dua na ivakaraitaki ni sa sautu tiko mai na qoliqoli. Na irairai ni qoliqoli na gauna oqo me vaka e vakamacalataka o Kanisi. E dua na neitou cakau e toka ya o Cakaubavo. O ratou sa okata tiko na timi ni vakadidi kei wai, o ratou na tabana ni wakacasa, vakavinavinaka vakalevu o ratou na wakacasa. Ena veiyabaki ni ratou dau mai vakadikeva tiko na cakau oqo. Na neitou tabana e dua tiko ga na cakau o ratou dau mai vakadikeva. E tiko tale so na cakau lalai, so na cakau dro. Ia na cakau oqo, Cakaubavo, ratou dau mai vakadikeva tiko ka ratou mai vakaraitaka tiko vei keitou ni vanua oqo e sa wili tu va fish bank. Sa maroroi tu kina na ka lelevu, na ka lalai era sa tiko kece i loma oqo. O koya na vuabale ko keimami vakani tiko kina na lewe ni vanua keimami tiko oqo. E a dua na ivakaraitaki, e au kaya ni vakaraitaki vinaka na ka e sa tiko mai na neitou tabu. Vei keda na vakarorogo tiko na yakavi nikua se o keda na sarasara tiko na yakavi nikua. Au, kevaka o ni na raica na mape e toka e dakuqu, au vakaraitaka tiko e toqai tu kina na neitou tabu. Eratou veisemati toka o ratou na cakau lalai oqo. Na ka e vuabale mai na ka levu oqo era sa qai lako na veicakau lalai. Ko na ka e vuabale mai na veicakau lalai oqo keimami sa vakila toka na lewe ni vanua. E sega ni ika wale ga na wili kina na lumi, ni vosoti au na wekaqu mai Gau, na nama, na so na sasalu vaya, keimami sa tu ga vei matasau. Sa totolo ga neimami lako yani keimami nanumi ira mai baleta ni sa na kena maroroi. Kei kena karua ni tarai keda tiko oqo na draki oqo na COVID-19 ko lako tiko oqo. E dua na bolebole levu ka tiko vei keitou me keitou tarovi ira mada ga na dau mai butako na, mai na caka tiko na poaching, e. Ko ni mai caka tu oqo na COVID-19 sa na iqoliqoli e tiko oqo keimami sa maroroya sara tiko ga. Keimami sa lako ga lai qoli, keimami lesu mai, keimami sa mai vakayagataka. Ena gauna lekaleka wale ga keimami lako kina. E levu na veika baleta tu na neimami qoliqoli ka dau vakayagataki tu. Keimami saga, keimami saga me wali. Io, au sa rawa ni kaya na yakavi nikua ni sa keimami rawa ni sa musuki na kena vakayagataki na kasi me vaka sa vakarota na matanitu. Na kena vakayagataki na veiyaragi tale eso ni qoli sa vakalailaitaki. Na kena vakayagataki na duva sa vakatabui, e sa sega ni qai vakayagataki. Na cava tale na veiyaragi ni qoli koya e dau valeqa tu na nodra bula na qoli se na vanua era dau vavale kina me ra maroroi tu kina. Sa keimami raica ni na gauna e mai tagutuvi kina se vakalailaitaki, e solia mada ga vei keimami na vakacegu ni sa rawa vei keimami me keimami na mai na vua ni ka keimami sa vakatabuta se keimami maroroya. Au dau wavoki na veiyasai Viti, na so na vanua keitou dau lako vata kina, eratou na Wakacasa, eratou na FLMMA, eratou na cChange qo, na vei o cei soti ga na tabana keimami dau vakaitavi, dau dua tiko noqu itatau bibi vei ira na lewe ni vanua. Ena noqu itatau tale tiko ni bogi nikua meu tinia kina noqu vakamacala na yakavi nikua. Kevaka o kai Bua dina, se i vei ga na koro lai vakamacala kina, kevaka o kai Dama dina, se o kai Kubulau dina, se o kai i vei ga na vanua o tiko kina, me mositi iko tiko nomu iyaubula. E na ka au dau tukuna tiko vei ira. Vinaka vakalevu. Kevaka eda na maroroya me mositi keda tiko na noda iyaubula oqo, eda na kila ni ena vinaka na noda veimaliwai kei na veika bula era tu vakavolivoliti keda. Ena vinaka na noda veiwekani ni mositi keda na veika bula. Ia kevaka iko sega ni kai vanua oqo, o iko sara ga e dua na vakacacana tiko, na sega ni mositi iko tiko na veika bula e tu vakavolivoliti iko. Kena levu. Naka, vinaka sara vakalevu, Taru, na vakamacala ya. O kila ni o qai talanoataka tiko Taru na saqa. Dua tale na vanua dabe tu kina noqu vakasama. Ibe ni kana sara. Io ni vaya na da raica na kena sa sautu na veitalanoa ni kena maroroi na vanua ni tabu. Sa tekivu, sa sova ni tuba, e. Io, vei kedatou na wekadatou mai Vuya, kevaka ni ratou veitalanoa vei keda na bogi nikua, se na cava, dou sa tekivu raica, sa tekivu veisau ena kena maroroi na nomudou yaubula. Ena vuku ni kena sa maroroi na tabu. Vinaka, vakavinaka saka tiko na kena soli saka tu na siga nikua, ena bogi nikua na qoli vakamatau. Na vakavinavinaka tiko vei iratou na WCS, vaka tale ga kina na ratou na ka ni Fish World, ena nodratou veivakararamataki. E baleta saka tiko na kena maroroi saka tiko na yaubula. Vakauasivi, e levu na gauna e vakayagataki tu kina na wai, io na waitui. Na tikina saka o Vuya, ena koro saka oqo na Bouwalu, ena yavusa Raviravi. Au kila ni tiko na vanua e vakatabui. Tiko na vanua e vakatabui. Ko na ika sa sega ni lorai, sa lorai mai. A ra qoli vagai mai na vanua tara tiko. Ka ni dua na veivuke levu mai vei ira na turaga yavusa, na lewe ni mataqali. Vaka tale ga kina na nodra veivuketaka na veisoqosoqo eso, me vaka na soqosoqo ni marama, na tabagone. E vaka tale ga kina na soqosoqo ni lotu. E nodra sa duavata ena kena maroroi saka tiko na yaubula ena masaga ni tikina o Vuya. Ia, au vakavinavinaka saka tiko na qoliqoli raviravi. Ni rawa ni maroroi vinaka. Baleta tiko ga na noda kawa ni mataka. Na talanoa e gole saka tiko mai vei keitou. Na macawa sa oti, era qoliva saka kina e 200 na ika. E 200 na ika, e nodra sa vakila tiko na ni ra lako ni ra lai qoli cakau na vanua e tara tiko. A raica na levu ni ika sa tu kina, eratou qoliva rawa ga mai 200 na ika. A sega ni wili tale kina kena vo, ratou tukuna tiko ga ni tou wasewasea tiko ga na dua na vuvale via 20 tu na kena ika. Ia au vakavinavinaka ena vu saka ni tuvatuva me qaravi na maroroi vakamatau se na qoli vakamatau ni veika e sa baleta na noda yaubula. Kila ni sa kune tiko qo na vuana. Ia au vakavinavinaka ena porokaramu ni siga nikua. Na italanoa lekaleka ga mai na yavusa Raviravi vei ira na dauqoli. Dina ga ni tu yadudua ni dau qai lako ni wai. Au vakavinavinaka tale ga vei iratou na Fish Warden. Dina ga ni sa mai caka tiko na kena soli saka tiko na laiseni. Au kila ni sa tiko saka e dua na laiseni vei au saka. Ia au vakavinavinaka. Sa rawa ni kila tiko na size ni ika, ko e volitaki, ko e sega, ko e vakatarai me laukana, ko na ika veika tale eso. Ia au vakavinavinaka ni talanoa lekaleka ya. A rawa ni bula gucitaka tiko na nikua na ka maroroi saka tiko na yaubula. Ina vakauasivi vei ira na noda kawa era muri saka tiko mai. Ina veivuke sara tiko vakalevu vei ira. Na kena sa tutaki tiko e dua na, e so na veika me baleta saka tiko na nodra bula vakaiyau, vakailavo tale ga ena veisiga ni mataka. Io, kena levu saka. Io, na vakalevu. Ratu, ko na vanua ko ni kai ni qolivi kina na wiliwili ni ika levu ya. Ya e loma ni tabu se taudaku ni tabu? Taudaku saka tiko ni tabu. Sa raica, sa dina, e? E na kena sa loma ni, a vica na yabaki mai na kena caka tiko ni tabu, Ratu? Ia, lima saka tiko na yabaki. Lima na yabaki. Raica? Ia. Loma ni lima na yabaki sa tekivu lu, sa lako tale ni tuba. Na kena sa laurai, na kena sautu na nomuni vanua, e? Ka tu ka kauta tiko noqu taro vei kemudrau na veiwekani na ka veisiga nikua, sa i koya na bolebole. Na bolebole a tiko, kila au a keirau veitalanoa toka, a dia na dua na gauna. Ra veitalanoa tiko o koya na nomuni dau curu vale me ni lai tukuna vei ira na tiko wavolita na nomuni vanua ni sa qo na vanua sa tabu tiko. Baleta ni o ira sa qai ra raica tiko na kena sa tekivu ra kila mai na lewe ni vanua na vanua e tabu, e. Veitaru, mataqali bolebole vakacava e dua sotava tiko na kena maroroi na tabu ena nomudou vanua? Vakalekaleka ga. Kere ni rua beka na bolebole ni dou sotava ena vuku ni kena maroroi na tabu, vata kei na e wali vakacava na leqa oya me kakua tale ni qai vakaruataki tale na kena basuki beka na lawa ya, se me kakua ni vakamuri beka dua na ka. Sala cava e muri? Baleta vei ira na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, ra via kila, o ratou cakava vakacava o ratou mai Bua. Kena na vanua keda, na veivanua noda veiyasana vakaturaga tabu saka yani. Ena bogi nikua e tiko kece na noda ibolebole. Ena rawa ni tautauvata eso, eso e rawa ni duidui. Vei kedatou, cava e rua na bolebole tou rawa ni veitalanoataka na bogi nikua vakalekaleka, vata kei na cava na iwali tou rawa ni, tou a vakayacora, tou tuvatuvataka kina me rawa ni vakalailaitaka na leqa ko a cadra mai ya. Tou tiko veitaro, taro kila sa tiko sara ga vua na so ni taro ya na bogi nikua. Vinaka, e dau bolei keitou tu i Bua na butako ga ko a lako tiko. Dau bolea tu ga na neitou sasaga ni mamaroroi. Qo era dau lai qoli sara tiko era na wekadatou, eratou na tauvasu. Ko sara na tauvasu qo. Na ka keitou sa qai veitalanoataka tiko na komiti na gauna ya. Vacava me ra sikovi mada o ira na nona tauvasu qo. Au kila dau levu na neitou lako vata iratou na WCS, keitou dau lako na, me dau lako tiko na ka ni value chain analysis. Dau lako sara tiko vei ira na mataqali qo me ra lai, baleta o ira qo ra dau volia tiko mai na qari, na ika mai vei keda na iTaukei. Qo na vanua keitou qai takete kina na lewe ni komiti, vacava me ra kerei mada o ira qo me ra sa yalo vinaka sara ga ni vanua ya vanua tabu. Baleta dua na gauna, dua na Siga Tabu e qai ira na lali me keimami lako i lotu. Gole sobu o dua na draiva ni waqa nei Ratu Viliami vata kei dua tale na cauravou. E rau ciciva sara e dua na waqa ni Idia qo e tiko na vanua ni vanua tabu. Rau lai vesu mai, rau kau mai, vesu mai nodrau waqa, kau mai nodrau ika, mai tu, rau vosataki mada. Sa qai rau sa vasalataki me rau kakua tale ni cakava, me rau qai vakadewataka na itukutuku vei ira taucoko na noda tauvasu na vanua e vakatabui tiko. Ka bolei keitou sara ga na ka caka na Siga Tabu ya, me keitou tale ga me keitou cakava, me keitou lako vei ira na, sini ira ga na noda tauvasu. O keda sara mada ga na iTaukei me da kakua ni lakova na vanua ya. Na bolebole levu ga e tiko ko na qoli butako ga dau lako tiko. Koya keitou sa qai walia me yacova sara ni dua vei ira na noda tauvasu qo a sa soli lomana sara ga mai, au sa wili va fish warden mai ra qo. Se u digitaki se sega, au sa soli noqu bula, baleta tiko noqu waqa. Au tale ga au sa na dau, me sa dau nona tiko na draivi ira tiko i kea. O ira na nodratou, o ratou vata. Ia, e cakacaka sara na tikina ya. Me da vakayagataki ira tale ga qo. Eda sa dau biuti ira tu, da nanuma ni ra sa na, o ira qo era dau beca tu na lewa. Me da vakayagataki ira, me ra ligada, me ra matada, me ra lako tale ga, me ra lai cakava mai na cakacaka qo. Baleta na cakacaka levu, na cakacaka levu qo. Eda bolea tiko e dua na ka, me da saga me ko na ka e saga tiko mai me ravuravu mai na noda iyaubula, da saga tiko me da taroga. Ia da qai, da vakayagataki ira. Da vakayagataki ira qo, baleta vaka da sa dau dusi iratou, baleta qo era sega ni taukei ni ka. Koya keitou qai kauti iratou mai, ko na turaga qo qai soli lomana me sa dau yadrava tiko na vanua ya. Totoka vakaoti na vakamacala ya. Au kila vei keda, da raica na sore ni kauaitavaki ena Siga Tabu ya, tamata tiko Meci, o Taru, sore, vosota. Era raica, so dua tale sa qai raica, sa qai lai vakavu ira lomana, vakabutari lomana me na yadra tale ga mai ena vanua e sa nanumi me tabu. Vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, dua na ka tou rawa ni vakayagataka ya. Vakayagataka na nomu network. Vakayagataki ira era voleka tiko me ra ligamu, me ra matamu, me ra yavamu ena vanua. Vinaka vakalevu Taro na nomuni veiwasei ena tikina ya. Vei Ratu Taumo, ena vuku ni bolebole vata kei na iwali cava ni vakayagataka. Dua ga se rua ni bolebole ni nanuma mo ni na vakaraitaka vei keda ena bogi ni nikua, rogoca o Viti, rawa ni dua e vakamurimuria na ka ni wasea rawa mai. Vinaka, na bolebole levu e tiko, koya ga vakamacala tiko kina o Taro, baleta na qoli butako. Kila ni sega wale ga ni ira na noda vasu era qoli butako. Tiko tale ga o ira na noda ga. Kila beka ni ra qoli butako tale ga tiko ga na noda. Io, vakavinavinaka ni duri na komiti ni veika baleta na qoliqoli ena loma ni saka ni yavusa raviravi. Na kena dravi saka tiko na iqoliqoli. Au vakavinavinaka tale ga vei ratou na tabana ni fisheries. O ratou tiko ena Bualo, na nodratou dau veivuke ena kena taurivaki se yadravi o ira ra qoli butako tiko. Ia au vakavinavinaka na komiti ni qoliqoli raviravi. Curu vale, vakararamataki vei ira. Rawa ni ra qai kila kina na cava na ka ra rawa ni maroroya me baleta na nodra bula saka na lewe ni vuvale, lewe ni vanua, na iqoliqoli tale ga yaga, tale ga raraba yaga vei ira na vuvale, na vanua, na lotu, na veisoqoso. Ia au kila ni yaga sara vakalevu na kena maroroi, na qoli vakamatau, ko na vakatatabu. Ia sa mai kena vakaraitaki tiko ya, au tukuna tiko, ko nodra qoli vei rau na ika, era mai wasea, era sa qai vakadeitaka i kea, sa i koya oqo na nodra maroroya tiko na vakatatabu me baleta saka tiko na nodra veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakamacala ya vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Ni sega ni vulagi vei rau na tikina e rua, na leqa rau sotava se na bolebole e sotavi tiko ena vuku ni kena maroroya na nodra iqoliqoli. Ka da raica tale ga na iwali ni leqa rau wasea vei keda na bogi nikua ena vuku ni kena maroroi. Kila dua, da sa rogoca nei Taro, da sa rogoca tale ga nei Taumo. Da vakavinavinaka vakalevu ni rau rawa ni wasea rawa vica na ka rawa ni da vuli mai kina ena bogi nidai. Au sa na sara veicagi ena bogi nikua me na umana vata na veitalanoa, me vakasokumuna beka vata na veitalanoa ni nodrau, ni veika kece ratou sa tuvatuvakataka na vanua e rua, vata kei na cakacaka e cakava o koya, vata na vakasala rawa ni solia na bogi nikua vei ira na vakarorogo tiko mai ena vuku ni kena maroroi tiko na noda iyaubula e wai ena bogi nikua. Tagi. Vinaka, au vakavinavinaka vakalevu vei rau na itokani na bolebole veisotavi. Au kila na bolebole ni qoli butako, ya dua na bolebole sotavi keda taucoko na itaukei ni qoliqoli, ena vuku ni kena sagai me maroroi tiko na noda iqoliqoli. E sa dau tu ga na kena iwalewale da vakamuria. Io, ena loma ni yasana vakaturaga o Bua, keitou rogoca na vakamacala rau sa solia mai o rau na itokani e rua ena imatai ni wasewase ni veitalanoa. Rau tukuna kina o rau ni na matabose vanua e tokona na cakacaka oqo, e. Ni o sa vakaraitaka oti na document ni ecosystem based management plan, o koya e sega ni legal document, e muri lewa ga vavanua. Au kila vei keda na iTaukei oqo na matabose cecere da dau rokova, na matabose vanua. Ena vuku ni noda bula ni muri lewa vavanua. Ena tu e so na kena leqa lalai vaya na qoli butako, na iqoliqoli ena loma ni yasana o Bua, ko era sa vatabui, ko era tiko na nodra dui management plan ni tikina, era vatabuya valotu, ra vatabuya vavanua. Kena ibalebale ni sa rau vaya, e sa tiko na kena sau, tiko na kena mana. Eda na dui kila tiko ga o keda na ka da na sotava kina. E a dua na ka au via vakaraitaka na siga nikua. Au qai marautaka vakalevu ena loma ni yasana o Bua vei keitou na isoqosoqo ni WCSA, keitou sa dau tukuna keitou kai Bua. Baleta ni keitou tekivu mai Kubulau ena vuku ni kena maroroi nodra iyaubula. Na kauwai ga ratou kauta mai na lewe ni matabose vanua mai Kubulau, na kauwai a qai toso kece vei ratou ena loma ni tikina kece ya. E a na vanua keitou veiqaravi kina loma ni yasana o Bua, mai na tikina o Kubulau, toso vei Wainunu, Nadi, Solevu, mai Vuya, na iqoliqoli Raviravi, Dama, Bua, Lekutu, Navakasiga. Ya na neitou veiqaravi keitou loma ni tikina ena vuku ni kena biu vata na plan. Baleta ga na kauwai e tiko vei ira ena vuku ni kena sagai me maroroi so na ka qo, me ra kana kina qo, vakauasivi me ra kana tale kina ira na nodra nodra kawa ra muri mai. Ena vuku ni porokaramu ga ni Bua i Yaubula Management Support, ena komiti levu ni yasana o Bua, ko rau dabe tiko kina itokani rau tiko nikua. Dua na ka e veivuke kina isoqosoqo na kena vaqara eso na grant me rawa ni ra vukei kina loma ni tikina, me rawa ni vakalailaitaka na nodra tara nodra iqoliqoli, me toki mai eso na project i vanua me rawa ni vukei ira ena vuku ni nodra qara sede vakailavo ena tikina level, ena tikina level. E dua na ka e se tu e vata kina yabaki sa oti. Tu na kena veiluluqa eso, e tu na kena veibolobolo eso, io keitou qaravi tiko ga, keitou cakacaka vata tiko ga na kena sagai me tarai cake tiko ga na veigauna kece, me vavinakataki tiko ga loma ni veiqaravi. Ena vuku ni vakanananu ga ni qoli vakamatau tou dabe tu kina yakavi ni siga nikua, keitou sa tara tale ga na vakanananu ya, dua na vanua tale ga ke cici kina isoqosoqo i liu, keitou tarai ira tu ga na koro vakaviti ena loma ni yasana, dua tale na vanua keitou sa mua na gauna oqo, na nodra sagai me ra tarai tale ga mai o ira na vasu, me ra kau tale ga mai loma, me rawa ni ra vakararamataki tale ga na vakanananu oqo, me da rawa ni cici vata kina ena vanua ni sala ya, era rawa ni kila o ira na sasaga tou sasagataka tiko kedatou. Au tara tale ga na gauna oqo, au vakavinavinaka vei na isoqosoqo oqo, Sea Change, au vakavinavinaka vei Meli ena vuku ni nomudou cakava na post na gauna sa dau kina na nodra ecosystem based management plan. O koya qai summarize taki, vakalailaitaki me dua na post me ra qai biu ena veikoro, me rawa ni vukea na nodra raica tiko ira na vanua so e tabu ena loma ni tikina vata kei na lawa e rau salavata. Mai na kena soli na plan levu, e baleta ni 84,000 ni veva e sa receive sara ya, sa qai summarize taki ga vei na plan. Vakavinavinaka vakalevu ni soqosoqo ni Sea Change ena vuku ni kena biu vata dua na ituvatuva ya. Vata na ka wale ga au rawa ni soli vakasama kina na siga nikua vei keda ni tou dabe ena vakasama qo, ena vatavata qo na qoli vakamatau. Vei keda na lewe ni vanua, vei keda na lewe ni vanua lomani qo Viti, ni da saga me bulabula vinaka na noda iqoliqoli, ni da saga me bulabula vinaka na veika eso eda rawata mai Viti, kena ibalebale ena tiko vei keda na vakanananu ni ko na vakarau cakava qo dua na ka, iko na kila tiko mai loma ni vanua me yaco i wai, rau qo rau veisemati. Kena ibalebale o na cakava na iwalewale ni veiqaravi e matau, baleta me rawa ni bulabula vinaka kina o iko, bulabula vinaka na iyau bula o tara, gole sobu yani i waitui, lai bulabula vinaka, baleta me rawa ni levu na ika, levu na sasalu eda na vakani tiko kina o keda qo, ira na noda kawa tale ga ra muri mai. Na cakau so na gauna ni gone cake, na e sega ni rawa ni rikava vakatotolo o koya, ia ena vanua ena yaga kina na noda cakacaka vata. Na noda cakacaka vata valewe ni vanua, na kena sagai me tarai cake na iqoliqoli, tarai cake na veika eso era bula loma ni wai, baleta e sa ivurevure ni bula vei keda ena vuku ni kana, ena vuku ni noda rawa ka tale ga vakailavo. Ia e vica ga na ka au vinakata me tou na yavutaki kina vei keda na vakarorogo tiko mai na yakavi ni siga nikua. Na veika da dau cakava, da dau vatulewa kina vakamatau ena vuku ni kena sagai me rawa na bula, rawa kina na rawa ka vasede, me rawa ni ra bulabula da kana kina o keda, da kana, ra kana tale kina ira noda kawa ra muri mai. Au nuitaka ni na vure vakasama vakalevu vei keda na vakasama ni noda vakayagataka tiko vakamatau na noda iyau bula me baleti keda, vakauasivi kei ira noda kawa ra muri mai. Naka. Naka, vinaka saka vakalevu, Cagi, nomuni rawa ni mai semata na veiwekani ni veiqaravi dou vakayacora tiko ena loma ni yasana vakaturaga o Bua, vaka kina vakauasivi na ka rau sa mai vatavatai rau lagotaka tiko ena veitalanoa na bogi nikua, o rau na nodatou itokani mai na tikina vakaturaga Vuya, ena koro ko Nabouwalu, vaka kina vua na marama tau o Taru, sema tiko mai koro vakaturaga, Bua Lomanikoro, na tikina tale ga o Bua. Se bera ni cava na nodatou veitalanoa na bogi nikua, au na vinakata meu na vakalesuya tale mada vei Meli, kevaka dua na ka via wasea tale vei kedatou ena vuku ni ka sa mai wasei ira na bogi nikua, ena vuku ni veiqaravi, ni kena mai tekivu tale na veitalanoa ni talanoa ni qoli vakamatau vakayasana, ka tou tauyavutaka ena bogi, tekivu kina kena veitalanoa ena bogi ni siga nikua. Meli, se bera tou na cava na nodatou veitalanoa na bogi nikua, kevaka dua tale na ka via wasea. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu vei ratou na nodatou vulagi ratou mai veitavi na siga nikua. Kila ni sa taucoko sara ga na veika ratou mai vakaraitaka. Ia, veivakananumi tiko ga yani, keitou veivakananumi tiko ga yani vei keda na taukei ni qoliqoli. Ena veiyasana e 14. Ena mataqali iyaragi ni qoliqoli eda vakayagataka. Da sa kila vinaka tu koya cava e vinaka, koya cava e sega. Meda qaqarauni tiko ga, Na veiyaragi eda vakayagataka tiko me vaka na duva, da kila ni na ka era cakava ena noda iqoliqoli, ena kena vakacacani na noda iqoliqoli. Na mataqali lawa vakacava eda vakayagataka. Vakayagataka na lawa e dodonu meda vakayagataka, kila ni da sa kila vinaka tu. Kakua ni vakayagataki na lawa matailalai sara. Kila ni sa tiko na kena ivakarau. E dodonu meda vakayagataka. Ka vaka tale kina na kena vakayagataki na scuba beka, kila ni sa sega ni da rai kila so na veika eda se vakayagataka tiko ga. Meda qarauna na kena noda dau nunu bogi. Kila ni dua tale na ka na noda raica na size ni ika eda kauta mai. Kila ni levu vei keda eda siwa, raica kevaka e lailai na ika o rawata mai, biuta lesu tale. Dua na siga na lako mai na qai mai siwata tale, sa na levu kina. Kila ni era gadreva tu na ika mera ka lelevu, kila era ni ra se gone, era dodonu mera tubu cake vakataki keda ga meda gone yalewa, meda rawa ni vakaluveni na gauna sa da yacova kina na kena lelevu, meda vakaluveni kina. Laivi ira mera vakaluveni, baleta me rawa ni levu tu na keda na veisiga ni mataka. Ke ra sa vakaluveni rawa, ra sa vakatubu kawa. Ya na gauna me qai qolivi ira kina ni ra sa lelevu, e. Kena dua tale, meda nanuma tiko ni na levu na ika lelevu, sega ni ika wale ga na qari se na veisasala tale eso, era gadreva mera tu mera lelevu, me rawa ni levu tiko ga na keda na veisiga ni mataka. Kevaka ena soli vei ira na galala mera vakawa, se ra vakaluveni. Kena dua tale na ka na nodra laivi mera vakaluveni, na gauna nodra vakaluveni. Me vaka da kila tiko na gauna qo, qo na gauna nodra vakawa ira na kawakawa vata kei na donu. Dina ni sega ni dua na ka e vakalawa e vakayacori tiko na gauna qo. Ia keda na taukei ni qoliqoli keitou sa kerekere tiko ga vei kemuni tiko na vanua, ni kila tiko na vuna na gauna era vakawa kina, kerekere mera maroroi, me rawa wale ga ni soli vei ira na gauna mera vakawa kina. Kena dua tale na kena soli na permit se na laiseni. Kila, da kila na cava sa yaco tiko na gauna qo. Ke rawa ni da veivuke, vei keda na tiko na noda vanua ni vatatabu, ke rawa ni da rokova tiko na noda vanua eda sa vatatabutaka tiko na loma ni noda iqoliqoli. Na noda lako tale i siwa, kevaka o nunu tiko, digitaka ga na ika lelevu. O kila e sa dodonu me da qolivi mai, se da vana mai. Nanuma tale ga o ira na ika e tu na nodra itavi na loma ni noda iqoliqoli. Kena karua, kevaka eda vinakata me toso vinaka na noda mamaroroi kei na veika e vakacacani tiko na noda koro, me vaka ratou sa vakaitavi kina ratou na neirau itokani, me da dabe vata vakalevu, da veitalanoa, me da vakadonui vata vakaitikotiko na veika se na veilawa se na veika eda sa nanuma me na vakayacori ena loma ni noda iqoliqoli. Baleta ni da dua O kila sa mai biuti kedatou beka na nodatou itokani o Meci na bogi nikua. Kau tauca tale na vakavinavinaka vei iratou na nodatou itokani ratou sema rawa mai na bogi nikua ena vuku ni veiqaravi ni qoli vakamatau, na kena matataki tiko na yasana vakaturaga o Bua, mai vei iratou na rua na wekadatou mai na yasana na tikina o Vuya vata kei na tikina o Bua na bogi edaidai. Ka levu na vakavinavinaka vei ira na noda da sema tiko mai na bogi nikua. Ena laurai ena macawa mai qo, na Siga Tabu mai qo, ena cici tiko na qoli vakamatau vakavalagi, ka ratou na vulagi tale tiko kina o ratou na nodatou itokani, ratou sema tiko, ratou na veisemati tiko, ratou na veivakaleci tiko ena neitou program vakavalagi na 4FJ Fish Smart. E yacana tale tiko na qoli vakamatau, ka mera tadolavi tale ga kina na veitalanoa oqo vei na vatavata vei ira era sega ni kila na vosa vakaitaukei. Na tuvatuva tale ga ni qoli vakamatau e tiko ena loma ni vica na vula sa tu e matadatou oqo, me na dua na nodatou program era na rawa ni dua na vatavata ni veitalanoa vei ira na noda vasu. Kila vei kedatou na bogi nikua, lako tiko na veitalanoa ena vuku ni noda veivakararamataki vei ira na noda vasu ena kena maroroi na noda iyaubula. Tiko tale ga na ituvatuva ka ratou veivuke tiko kina na Wildlife Conservation Society ena tuvatuva ya. Da vakavinavinaka kina vakalevu vei iratou ena kena tuberi se na kena tarai cake e dua na vatavata ni veitalanoa me rawa ni yaco tale ga na veivakararamataki da veivakararamataki tiko kina oqo vei ira na noda vasu ena vica na vula sa toka matada. Sa na taucoko sara tiko kina na veitalanoa, na talanoa ni qoli vakamatau. Ni se bera ni mai tini na nodatou veitalanoa na bogi nikua, au vinakata meu na vakavinavinakataka o ira na vica na soqosoqo eratou mai duavata ena kena dua mai tu duavata kina na program oqo, na qoli vakamatau, se koya na LMMNA, se na Locally Managed Marine Area Network International, na FLMMA, se na Fiji Local Managed Marine Area Network, na SPC, se na Pacific Community, na veitokoni ni matanitu o Sweden, kei na European Union, ena Pacific European Union Marine Partnership Program, ka vaka kina na Vibrant Oceans Initiatives vei iratou na Bloomberg. Ka vaka kina vei iratou na Wildlife Conservation Society, ena kena mai rawa ni da rawa kina na veitalanoa, na vatavata ni veitalanoa oqo ena bogi nikua. Sa i koya na nodatou veitalanoa ena bogi nikua, ka me yacova na gauna ka tarava, da veirogoci domo tale kina. Ni tei moce mada, ni qoli vakamatau ena bogi ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu.